21 January 2022 Ihang-hangba, isik-sikpa mafam adudani, Jumlen tumina, churup masayam-masingduna, magi oina tongana semduna thamliba, mafam aduda phammi. Mafam adu mana kanasu sanghande, hek mafam aduda, magi awapo thapam oiri. Jumlen churupto thakna, ayengba mada yengduna, wakal mana kari-kari no khanbagum, machi lengdana lay. Mamita urai, Lairelgi, nukmi ba maithong. Machindasu, tapna solai. Nadagi doon, nanggi nungsiba konjal, nungsiba na sa urak tabu kuirakli. Nang bukaram tawri bagay. Chatkri ka na satkraba nangse. Chatkri kang labasu, nangse. Inakta laripoy taningi. Masibo, nanggi karamba pawkong no. Nang nadadada sa lamliba. Ay pong mangamtri doon. Ay pong mangamtri. Nang lao doon. Nang lao. Asum na, tap na sondo na, mamitu, tap na usin ki Jumlen. Pass, 2016 Ningthamtha pura su oidaba, ningthamtha khara changlakpa matamni, mera tha haugalakpa. Radio da lakpa isaidu tana, santana imungi sak insang thongli, loisili. Lairel changsilaktuna, manambe magi manakta famtarai. Inambem, nangonda sapsana thokpa, set songduni na side. Aikoi tangmo sauda, luhonglakpada, inambemgi, laikai gi hero ama, lambi gi sidaida, tauruga lehawi haidaina. Si haiduna, Lairel noi, Santanana. Hey, taningdeko, sirantoray nga kano. Noi tangmo sau laibani, taragane, ay ba husik isa saurakan sida, napam chatlo na mong talagani ko, soyroy ko. Is, kaisyo talo inambem, tamo chaw na inambem se, yam pamzabani, kem kalono. Ise, imana pirakpani. Mana purakliba, hot case to pirai, Santanana. Kay isang no. Uti isang mani, tamo chaw na, nahan chaningi na haife solam mali, adugi, imana tilucho na laini. Parida, ay susaning liramini. Ay natungbadi, indom sana tungbo sumayna, tawang ngamdi. Noi tamo chaw na ngang bana, uti tungba haitina. Nang sukangawsi, hapirake, karapu kuwo. Santanana, kanghawdo, karahap laga pirai, Lairel nok laga. Inambem, ay salage ko. Nang boy school sa toyro. Chatoy ni inambem, tengi, lusilukigi. Chalo, lusiluro. Lairel, mama majak kagtalay sabani, yam na waba imong dinate, mapalay kidre, mapana tolok majama sarambana, mama masagi, hingbagidi, ahin balay trabaso, wata padana, nungay na laysay. Santana si, Lairelgi mapagi, mayamba, basaw ki masanok pa, Lairelgi na, mayamba ahal, asaw po na lauriba, manambim ni. Lairel na, Santana amadi, asaw ba dadi, hekmaga, pok minariba, mabung manamagum kizay. Makoy nasu, luna nung sinatawzay. Masil manaw haybasu, makoy ani kagtani, yumdi punde, sumang amatani, ingasik na laysa ba imong ni. Lairel, pondo putok to na, kola matawri. Hunba na. Hello? Lusiliro, nga nasasing asidi, ay lusin bahuri. Hoy, lusin bahuro, ay suloy silagi, adu wala agi. Hoy, tami, nang suloy silu ko. Hunba, Lairel ga, class amata da puna tamin na ba, mamamapagi, amata yaw sa batumpok ni. Imong su, yam na inakairakon ba imong ni, mapa-officer ni, mamana, primary school gi ozani. Kizay, langzay, Lairel sa school do gi oy na, topper ni. Hunba, magi rumda, yam pazana, masana na tariba, study table do da pamdo na, karino maka na iri. Ngayaki matung, hunba, nakandagi mobile do, message lakpagi, notification lakpado da, sat ontok to na yung lai. Sakti bihay na, save tawba number do oy rami. Lairel gi number ni, mana sakti bihay na, save taw ribasi. Hangdok to na yingi. Ay lusin balori, nang norabo. Message do uraga, hunba, pisum suktak, mas nanokpe. Lusilagi. Somda na, Lairen, message do pay, mana lusin baloiraga, Lairaga, lusilagi harak pa do dadi, ikang kakay, pon o nasa tawsili. Hunba pondo, satpay katli. Halo hay banang G, Lairena, laway latonda, higdalagla
ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯀꯣ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣꯕ ꯑꯩꯅ? ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪ? ꯍꯥ? ꯅꯇꯨ ꯀꯅꯥꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦꯕ? ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯕꯤꯒ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯦꯅꯔꯤꯒꯦꯕ? ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯦꯜꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯃꯨꯅꯤ. ꯍꯨꯟꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯝꯅꯕ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯥꯁꯨ. ꯅꯪꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯟꯈꯠꯅꯤꯡꯉꯛꯏꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯥ? ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯕꯅꯒ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ, ꯁꯛꯊꯤꯕꯤ? ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯈꯣꯏꯗꯧꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡ ꯀꯞꯉꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯏ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯪꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤꯔꯦꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯣ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯨꯜꯂꯦꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯌꯥꯎꯕꯁꯤꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯔꯣ? ꯐꯩ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯣꯡ ꯄꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯣꯇꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯤꯜꯂꯤ. ꯏꯇꯣꯝ ꯆꯠꯆꯈꯤꯒꯦ. ꯏꯁ, ꯆꯠꯂꯣ. ꯅꯈꯣꯡ ꯄꯥꯜꯂꯤꯗꯣ ꯆꯠꯅꯕꯅꯦ. ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯅꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯩ ꯑꯩꯁꯦ ꯆꯥꯟꯁꯀ ꯂꯣꯏ ꯃꯥꯡꯉꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ. ꯊꯝꯃꯣ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯁꯛꯊꯤꯕꯤ. ꯂꯩꯔꯦꯜꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯍꯨꯟꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯁꯠ ꯀꯛꯈꯤ. ꯍꯨꯟꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯍꯜꯂꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯂꯦꯠꯇ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯄꯣꯝꯗꯨꯅ ꯒꯦꯠꯇ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯍꯨꯟꯕꯅ ꯅꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯅꯤꯗꯥꯏ, ꯆꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤ? ꯀꯩꯗꯧ ꯆꯠꯇꯣꯏꯕ? ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯦꯗ. ꯑꯩ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯩꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯄꯩꯁꯥꯒ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯅꯒꯨꯟ ꯈꯪꯉꯦ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤ. ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯁꯥꯒꯠꯂꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯅꯊꯧꯔꯣ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯪꯂꯔꯣꯏꯁꯦ. ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯞꯊꯈ꯭ꯔꯁꯦ. ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯁꯣꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ. ꯍꯨꯟꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯕ? ꯂꯩꯔꯦꯜꯅ ꯍꯣ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯆꯠꯁꯦꯕ. ꯅꯣꯡ ꯃꯪꯂꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ. ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯇꯧ ꯂꯩ. ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯕ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ? ꯍꯣꯅꯦ, 92 ꯁꯨꯕ ꯂꯩ. ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯛꯑꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯝꯇ ꯀꯣꯏꯍꯧꯁꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯦ 12 ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅꯔ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯣꯏꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯑꯄꯪ, ꯆꯠꯄ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ. ꯕꯨꯙꯨ, ꯆꯠꯂꯣꯁꯦ. ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤꯗ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯪꯗꯕꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯧꯗꯔꯛꯄꯒ ꯅꯝꯕꯣꯜ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯂꯣꯝ ꯍꯦꯟꯗꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯦꯜꯅ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯆꯤꯛꯄ ꯖꯒꯥ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯥꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯔꯛꯏ. ꯍꯨꯟꯕ ꯐꯠ ꯈꯥꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯁꯠ ꯀꯨꯝꯊꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯐꯅꯦꯛꯇꯨ ꯁꯠ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ. ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯖꯤꯟꯁ ꯈꯪꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯇꯥꯏꯗꯨ ꯁꯠ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯅꯦꯛꯀ ꯀꯩꯒ ꯊꯨꯞꯇꯨꯅ ꯕꯦꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ. ꯕꯦꯒꯇꯨꯗꯒꯤ ꯖꯦꯀꯦꯠ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯉꯛ ꯌꯧꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯂꯤꯠꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯨꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯐꯠ ꯁꯠꯇꯣꯛꯏ. ꯐꯨꯔꯤꯠꯀꯤ ꯀꯨꯗꯥꯝꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯅꯤ ꯁꯠ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ. ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯌꯨꯡꯍꯜꯂꯤ. ꯍꯨꯟꯕ ꯂꯩꯔꯦꯜꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯍꯥꯏꯖꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯨꯟꯕꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯈꯩ ꯇꯧꯔꯤꯈꯩ ꯌꯥꯏ. ꯂꯩꯔꯦꯜꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯝꯇꯛ ꯆꯠꯄꯅꯤ. ꯈꯠꯅꯔꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯟꯗꯦ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨꯗꯤ ꯊꯥꯖꯅꯩ, ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯅꯩ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇꯁꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯏꯅꯔꯤꯅꯤ ꯂꯩꯅꯩ. ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯀꯣꯏꯅꯔꯤꯔꯥ ꯀꯣꯏꯅꯗ꯭ꯔꯤꯔꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ. ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯕꯨ ꯊꯥꯅꯗꯦ, ꯈꯝꯕꯟꯅꯩ. ꯂꯩꯔꯦꯜꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯌꯥꯔꯦ. ꯌꯥꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯤ? ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤ. ꯅꯪ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯁꯄꯣꯔꯠ ꯁꯨꯒ ꯇꯣꯡꯉ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯚꯥꯞꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗꯦ. ꯄꯨꯔꯥ ꯇꯧ ꯉꯝꯃꯤꯅꯤ. ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣ, ꯅꯪꯅ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯔꯣꯏ. ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯧꯗꯈꯤ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ. ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯨꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯅꯧ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯦꯗ. ꯑꯃꯨꯅ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ, ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯈꯨꯠꯆꯞꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯞꯂꯒ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ? ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯝꯇꯛ ꯆꯠꯂꯦꯕ. ꯔꯤꯅꯥꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯨꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯥꯛꯏꯗꯨꯅ? ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯅ
Noi nupise yadene. Hekta kankhatnayeba. Abena. Kankhatradi kaino. Nang mga saidi. Hunbado lakani haredainya amure. Amuna. Nungay kidredebis na. Ibema lakani haraga laktabududani. Aina kutsapini sabkrazatla na haise. Rinana. Yarese. Jangasi. Laksarani pung tare. Hunba, Telhaiba, Amu, Abe, Rina, Lairel, Makoy tarukse, yamnun tinazaba marupni. Somna na anido, moirang yaurai. Moirang yaurakpada, Lairel, ikay-kat-kay, kanasin-ki. Hunba yengduna. Tapna sa lune, namay na uptana, nayakar haurido, noy nakin matari ni. Nayado wakiladi, pasarani. Lairel, tada kay, hota na sengkat-ki. Hunba, maning na tap na lai. Lairil na. Loklak sibu, asik pazari ba si kay Ginoba? Ay ni mapamse, yam pami, ngawi. Adam lay ningingo. Numidang wairamda, nung tili-tili ga tarak matamda. As, loktak mapanda ka, yam chat ningingo. Lahiragi ro, soy dagi, ama hinabiragi. Hihuan ba, nga pabayaw ba, apa mo makalo, hinabigi. Ado di pamde kayso, kanga ba? Aina kanba amadi lay. Nang nagkakaliba. Adubura, hayang ngayon paisa pairaga, soyda lamang jobo malayraga, yam chikna, garden masama-sado ni. Aduga, kanalay sa traba, angangsing, alaman sing masu, tambigi na kalini. Kanga ba, sakdati, nang gumana, kanga da wakal nate, nang gibu, karasaba, karatumba, lay karapaba, natro, apangzaw. Usichiro nangse. Soyde kawbada tharo malu olaga loktak mayay sida tag haibro. Loktak yang ngawzabado. Loktak mayay da thawai tag haibra ba. Yam kan may muwang lo. Ha, yam pawi wara ba. Dap tawri ni paksu pakte. Hairap na taplap soli. Ay napang de ko is garden sani angang singahansing tamdoy ni kayna. Yam film ni ko. Lila drama gi hero naga langthokpirambagi hero kainabagi sineba ha pakti bema adugumuwa bu nang nangang bahungnabro gyanung yam taba mali tajiba natpuduga yam khanbire he yam haibire ba asom hi tongpamsida chaluslao ada alam masu nga paira kainum tawi yengusi asi haiduna amuk chat paukre present Jumlen, pamlambadagi pukhagatuna, mapamdudagi tawlai, mapamduda layriba, ahalamana. Ibungo, handak ti isa se, iraklak po ude, nang buhandak se, tabak katsin bro. Jumlena, ohay kura, nasa se handak ti, tabak kitang yamlore, sidagidi, toy na laanida. Ahal duna, hoy ne, toy na laune, isa uda ba se, nungay tini nang bo. Ngasidi laygadoribro, hangadoribra. Hayengse nongmaijing nina, ngasi sima sida layragi kura, hayeng numidang wairamda halagi. Ahal duna, pare. Kura hoibo ngasi se kari mathal janingi, ay tonganjagi. Ibungo, yare. Ahaw buda sadana adum thongida. Nongmagi thongliba mathal singse, onthokna phasana hotnakre. Aikoina yam pele. Awat apa mate hek laite. Kura, awat pa mahek laibada, tamani ka tanabiyo, apin-pin da suhaibiyo. Kura ko'y mayam na penda bado, nasagi su penda bani. Kura ho'y na pinbi bado, nasagi su apin bani. Pani bungo, hawjik pao gidi, ay ko'y na penda ba mata laite ko. Pare, kura su, ngayak ta somna kangi, inkolom sida, kari no, waking sapoy kariway, amuk ta yeng lukigi. Pani kura. Jumlen, layriba mapamdudagi, khongkap khara thangduna amuk lai. Mangda layriba murti sing aduda, mitpham hongda muna yengduna lepli. Masinda nokfet, tumina wasungangda, leplaga lay mamittagi, mapiso marik tarai. Pass. November 2016. Layril na. Ima, kadam laykrage, ko'y masiba. Lairel, mama kaw-duna tawlai, mamay bema laybiso. Horen diwaligi, laigi ling na bahay duna,
ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ "ꯑꯍꯩ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ? ꯏꯃꯥ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯌꯦ." ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ "ꯃꯥ, ꯂꯩꯗꯣ ꯈꯔ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯛꯆꯤꯜꯂꯣ꯫ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝ ꯍꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯌꯧꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯡꯉꯤꯉꯩꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯅꯕ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎꯗꯣ ꯂꯩꯔꯨꯔꯅꯨ, ꯇꯥꯃꯣ ꯆꯧꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯛꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏ." "ꯑꯣ, ꯅꯪ ꯇꯥꯃꯣ ꯆꯧꯅ ꯂꯩꯔꯛꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯍꯣꯏ." "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯂꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯦꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯏꯅꯦ ꯆꯥꯎꯕꯤꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯒꯨꯂꯥꯗꯣ ꯈꯤꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯀꯣ, ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯄꯨꯅꯕ꯫ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕꯅꯦ." "ꯍꯣ ꯍꯣ ꯍꯣꯏ, ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯏꯆꯦꯁꯦ, ꯂꯩꯁꯦ ꯂꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣ." ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯂꯩ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯂꯦꯡꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯨꯟꯕꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯨꯟꯕꯅ "ꯁꯛꯇꯤꯕꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ, ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯗꯤꯋꯥꯂꯤꯅꯦ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯕꯣ?" "ꯗꯤꯋꯥꯂꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" "ꯗꯤꯋꯥꯂꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯣ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ." "ꯀꯔꯤ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯊꯤꯟꯗꯣꯏꯕ? ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗ꯫ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ?" "ꯗꯤꯋꯥꯂꯤꯗꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯛꯇꯅ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯊꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯅꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯔꯒ ꯇꯞꯇꯥꯏ ꯀꯦꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯋꯥ ꯀꯞ ꯂꯩꯍꯧꯅꯤ." "ꯆꯠꯂꯍꯩ, ꯅꯁꯛꯇꯨꯒ! ꯄꯛꯆꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯉꯣ." "ꯑꯩꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯜꯂꯤ. ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯇꯦ. ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝꯗꯣ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ." "ꯍꯣ ꯍꯣ, ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ." "ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯅꯥꯒ ꯑꯕꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒꯦ. ꯑꯃꯨ ꯍꯣꯏ ꯇꯦ ꯂꯩꯕ ꯈꯣꯏꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯣ, ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯆꯥꯔꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ." "ꯑꯁ, ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯦ ꯀꯨꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯦ. ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯝꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ?" "ꯍꯣꯅꯦ, ꯑꯩ ꯀꯩꯝ ꯇꯥꯗꯦ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯅꯪ ꯇꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯄꯨꯡ 6 ꯃꯈꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯍꯧꯅꯔꯒ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒꯅꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯤ. ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ." ꯍꯨꯟꯕ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯈ꯭ꯔꯣ ꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯠꯂꯒ "ꯄꯦꯜꯂꯦꯗꯀꯣ ꯕꯦꯝꯃ, ꯊꯝꯃꯣ ꯊꯝꯃꯣ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯨꯟꯕ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯈꯥꯗ꯫ ꯃꯦꯃꯤꯅ "ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ." "ꯑꯧ, ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯃꯥ." ꯃꯦꯃꯤꯅ "ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯣꯐꯤꯁꯦ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ?" "ꯑꯁ, ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯗꯕꯅꯦ ꯃꯃꯥ. ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟꯗ ꯆꯕꯦꯡ ꯆꯕꯦꯡ ꯉꯥꯡ ꯂꯩꯕꯩꯅꯦ." "ꯑꯩꯃꯥ, ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯔꯦꯜꯕꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯣ?" "ꯑꯣ, ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯣ ꯑꯕꯤꯒ ꯔꯤꯅꯥꯒꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯑꯣꯌꯦ. ꯑꯃꯨꯒ ꯇꯦꯂꯩꯕꯒꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯣꯅ ꯆꯕꯦꯡ ꯆꯕꯦꯡ ꯉꯥꯡ ꯂꯩꯕ." ꯍꯨꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯦꯃꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯈꯣꯏꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯄꯥ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯋꯥ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯂꯩꯔꯦꯜꯗꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯡꯐꯪ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ. ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯗ ꯑꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯝꯂꯤ. ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯤꯡꯉꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯎꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯉꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯗꯤꯋꯥꯂꯤꯅꯤꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯎꯔꯣ. ꯄꯪꯊꯦꯡꯗꯤ ꯊꯦꯡꯒꯅꯨ. ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ. ꯅꯪ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ." ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯨꯟꯕꯅ ꯀꯣꯜ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯜꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯕꯦꯒ ꯔꯤꯅꯥꯒꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫